Subedar adu dazi khanada ayuk pung 11 taba matamda sadya phul masa aniga loinaduna lai. Dazi master asi yatliba furit aduna pukning changman khiduna mi ahum sanglakpa si yengde. Subedar asina master haina anira kaubada akonbada tai. Phuk haugatuna tahaudaba matagi salam akhangba si tawi. Sauki ahumda mapa masa ahum phami. Furit ani asita ngasi numidang nangnaba tudaba yadare haiduna phul masin manaugi phi adu master asida pire. Ikai khomnana phi adu lauraga tugadaba maongi wa pumnamak ngangnaduna loire. Mayaga mapagadi thokre. Saya asi master asigi manakta lehore. Masiena hanna yenglaga lao kari tawrabage haina sonthangnana haibada mapasu yengi. Sayana phi yengduna leiba ure. Subedar changlaktuna phi asi kadaidagino haina master da hangi. Silongdagi leirakpani hai mina purakpani. Adudi ipasin bige sasi haiduna masa buduna adum chatkre. Pung anirom tabada phul masin manau Jahera gi dalai. Ahum masi phamduna wari saduna leiri. Saduna leiringaida master asi kumai. Ahum madu phamba ubadagi Mamay adu haraubagi kusu mangkhre. Taping amuk kagadabagi saksakre. Kok chatkhiba yaba matam oire. Chatte ulai palai dauduna leire. Matomta pangsauda masawi. Masem anina karigino haiduna khanbada. Masemna ibema ngakta lao haiduna maitailonda Jahera bu masigi karomda kausinki. Mataina Jahera bu furit asi sabri yengu haiduna pi. Jaherana kona yengzage haina satke tawbada khut phaduna nungaiteda sabra yenge tawbani haiduna furit asi namduna lilhalle. Masi changlai masina furit oiraga yamna phajaina hai. Phi asi singthaduna yengbada thabak lomda khara silap tawre. Masina sembada masana sinba phi oire. Mataina sikadawgum karino haiduna singthaduna sembada furit asi asoiba mafam asi thiba khangdare. Phi asina migi leirakpadagi laubo oiduna furit asi asaba kouba yadare. Phul masin manaudi phana kuire. Saya asi phuk hogutkhidana thong ahobadi yengure. Handuraktuna phami. Taping dedi jahe yamna thuna lau haiduna kana kaure. Jahera furit asi lokthokpa nangde. Phi kok insanduna prap chentorai. Mangakta tap konduna mangolomda singthokre. Lambiromda khudombi thinduna Jahera da tai. Aduga ani nokphet tawne. Mayadi imungda dum phami. Masi sumataisu thorakle. Karinone haina mayamna hangbada sayana karisunati haina khumduna adum thamkre. Laisabi ahum masi amuk sanglaktuna phami. Sayana furit asi pamudra imungda lithokpabo asumna haiduna maphi adu haidoktuna yengi. Matai asi saubadi leiba lakpa ngamdre. Laisabi ahum adudi adum wari saduna laikre. Matai asi karimata hanna yenglamdana thabak suphamda satke haiduna prap thorai. Sayana master somda mutang changbirau haiduna namduna kausilli. Sayana didi furit asi sinmale aibu lawjaro haire. Didi gi ama tubiro masi aigonda piro. Aduga laisabi ahum masinui. Jaherana ibema litlo nangonda di saba yai. Asumna haiduna lawthoktuna pire. Jaherana furit lawthoi master yawi. Sayada lisilli master yawi. Ahum masigi matawasi itatatna uriba mayamakna yengbada phajai. Sayana furit adu lisille. Didi lawtho aroina. Masterna sara bro. Masterna yengbada asoiba semnaba yengba oidare. Yengnaba pot yengba muk master gi pukningda nungai. Masem ani adudi nungsiba manau oibagi oibana nungsibani. Sangha sida asaigi asauba sangha master gi pukning adu mangkhare. Sayana mana lilakpa furit adugi khawdagi mangagi not amane amagi not ahumne master da pi.
Masterna hai mapuda. Ahum adu noi. Sayana Jaherada not Maria dupi. Jaherana noktuna laithokle. Makut adu singthoktuna paisilo kanabane paisa haibase haiduna namduna pahale. Sayana master da Pharene master ji Phare hainare. Sayana Ekhoina laibase master ji karigumba magini do Jatra pharduna phrisu phangi bani wa mata haigine. Master na Kari lauki ge haibage Furit amasu lauredana Laubi roida Yao ko Yadrabadi idea roidabani Hoine Hairone Ado Yadi yao ko Hoine Yage hairone Horene Didiga ikoiga Theater yengo gene Yengo Madu Nakoigi na thauni Aigisu ithau yamna lehori Salage Nakoi pamau ko Asumna haiduna master asi Dazi Khanada satkre. Ahum badu nungainare haiba dudi mina karino haigidaba amani. Jahera asidi mataina purit tubini haire. Ture sadre mina laukre. Lupa phangle. Theater yengba satkani. Hairiba punamak asida noi haibagi haraubana nokte haibagi atai wakhalna. Magi pukning adubu karimata singtok singsin ngamdana leire. Dazi Khana Kantin manakta mayumda khara thapna leibani. Subidar adugina pawa amarom adum lapna Jahera gi mategi yum asi lei. Master sina Jahe nangbu theater yengba satkadro Sasaroi Kari wano namanabina hauraga Salu nasega satkero Hainaringai tanza simaktada Phul masin manao kuklakle Sasi pung 3 makhai tare nipan da horduna mataina puduna satkre athengba anganba haiba thoina leite subedar gi masa oibanina mangda leisabi ahum si phamme Dazi master gi manaw nupi ama lei haibasi paltan asidagi hendoktuna yamna tanare ngasina miam tenbada thorakpa ma oire kanano asira asi oibatai asini haiba yamna yawi Pumnamak asingang na duna theater gi mamangda angang ahum asibu yengnaduna leire. Yengnanabani haina sem saraba madu yengbada uribasing adugi mabukta sudraba adu oirabadi yengnaba potki sendong phangde magun mangi ikaiba nangi. Aduna yengnaba sem sabadi arubani masana tarabadi tongana semu saruba natrabanina mangba leite ikaiba pokte magun mangde. Mayam aduna Jahera bu yengi Jahera di karisu khangde semu bagi amak pupukning paktraba Jahera gi mamai adubu khwai aduna yengbada puksel tingba singnaba leitabadudagi khwaina penna oine Manipur dagi lakpadagi mafam khudingda masada mazatli mamitnada mayengi mabuk yaudana sumna leiraklabani karigumba kumai harau tayamba amata Jahera bu khudum chanba ngamde Theater gi Dobson gi mamang da thaba screen hangdorakle Lila haurakle Jahera si angau piamagi mata oire Sadia full masin manaw asi ingak ngai Jahera gi mamit asi mapina kangbalay kidare Jahera na kakseng chatpa uba ningthiba thabanda chatpagumna hindi lon lawba ngammi Lila asi hindi ni kawi khumde hai tade Ngasigi lila asida Jahera pumchang changkhre lila ukhidare lila asigi nupi asigi awaba duna Jahera bu makoktagi makhong phauba pungkup kuptuna thamkhre mangda khunba manina taibang thokna pairambagumna phangamdana phanglaba mani oiba nipa maraktagi tanglaba athauba mathot karakpana phijat oiraba sakki sugi phajabana magi masu laklaba pakhangni Akan balan da songthoraklaba Senapati Hindu masa asibu ngasi ayuk ahanba tarakpa numitki masekna saphu sana satpa khongkap ta wairakpa mathot karakpana mana punglabi Musliman nupi amana Musliman magi yeknaba Senapati asibu Musliman gi makhuttagi akan balan gi mairakta changduna kannanabu honare haibasitani
Jaherana khangzariba Lila asigi kariguma maikai amatasu Jaherana uba leite Phaminariba singaduna Lilagi mamai leisilaktuna Jahera bu yenglaga mana mamittagi mapi taabadu uraga makhoisu mapi tare Lila asina hek loibaga Jahera gi thamoi adu maital oina tare Jahera pen khraduna mapi matum tana noi phul masin manaudi nokte mamai adu langsali adugi nongan bada Jahera tasbir adu puthokduna yengi Jahera gi mamitta kunjobu numit asida Rajput Senapati Jagat Singha oina ure Ayasagi maning thongna mathona phudokpa Jagat Singha gi damak singjakhiba prem gi laman adubu Jahera na kalakle Jahera leiba ngamkhidare ayuk asida matai asi silong jatke haina mafi marol setpa loikhre Jahera gi manak sanglai Nang kari hainingbage ai silong chatkadorine Jahera khumpham khangde khumning basu leite khumning da basu leite ningba kaiba matai adugi maithong ubada Jahera nungai taduna khangde haiduna khomme madunadi matai adugi pukning thongba ngamde matai adu ningjing mangjing nana ngahak lepi matai adugi kai khumnaba puba ngamjade Jaherana ngarangi phrit phi adugumba amata leibiro Jahera adum phamduna lehore Nahan makai yumdagi manungda phamduna kaplammi Aruba amamba isingi leikhada taaduna leikraba nungdumgumna Jahera mamduna leirure Ngasidi thamba ngamdare yumgi manakta leiba pukri mapangi ukhong amada thoraktuna phamure Manipur bu khanduna mamitta mapi tare Atiya uton waton yengduna leire ngahak kaplaga tanna hanjalaktuna mataigi Mukphu kalam madu lokthokduna chithi irakle Mana Gopalbu ibemzabu kainarakpa mayumdagi tanthokpirakpa adugi awaba punamak khongjom oiduna ningjababu kainarakpagi awaba mapung phahaliba si igadabani chithi asina banangi arepa leite wahaigi artha thide mana ningjalibadu phongdoknaba chithi asi segi oida yetta lairiki iba thaba haunaba chithigi thakshi khasi haiba karigumba mata ngakte paisa nipan gi ticket manamduna chithi adu Manipur da thakare Manipur da chithi thungkhare manung asida daji master asi Silong dagi lai hairiba phurit phi adune sari ina phina singba masegi sulairai matai asigi pukning asi ising singne mamai dadi Jahera asisu singnaragle masi asisu singne khara leiraga mama adusu singnarakle singnaba mari sure singnariba mari asi kanana kanada sengdo uba yabadi amata thokdare nungthilama Jahera magi kada thonglon sinduna matomta lei thongadu kokok ye Jahera na thongadu hangdoktuna daji master asi imungda sanglai Jahera di thongjin mapanda adum leptuna leire matai na sangkhiduna Jahera gi phamungda phammi haire wa ma haigelo haibiyo sida laune asumna haibadagi matai gi manakta sangsille mataina Jahera aigi haibabu nasina nauna loire ima asiga nakhoina tana kana amagi waru ningai leitere sese ai wa ma haige nasedadi haidokano ko ima dasu ko aini Silong silubase nangi nahangi phidugi nungai taduna maduta sul leiba jatlubani aduga hojiksu adumangai haiba aigi lupa samni hojik lauthokpa yaba dagar dale aigi hojik phangiba lupa chamani lupa lising anigi insurance yauri ngasidagi sahi mari mangata mangaire lupa asi phanglagani pumnamak asi nangonda loina pigani nangi namingda haiba se oil tawge haina ningi mi haiba sidi khangba ngamde hojik chatpanasu hojik si haibani oil asi tawramdrabadi nasi pulap oikhini yengo hojik ai sei kontrani pal mapal sangne punsi asi mamai oire haibagi wanate tawbadabu haibani oil asi page taw
Asumna haiduna willadu matayna pare. Hairei. Nangna kari pamdaba yauri. Madusu hayo. Register tawrabani yenguse. Se adu upu asi aina nangi sengdoktuna nangi na funeral pumba masida leirabani. Ngarang phanglakpa tolop samadagi aina mangadangdi tawnakhare. Marfuta manga asi nangi na khuda thamo. Manipurdagi nangna purakpa haidi tolakpa se leirabasu singnakho. Pumnam asi nangi ngaktani. Nangna tawning matawada aina kariguma mata bera laite. Naning tamna layo. Ado nangna kari khanbage. Wahang asina phana yettunasu Jaherana phana angang oitunasu ilai laina bhap taba ngame. Adubu Jahera khumde. Tumin leinare ngahak oire. Makha tarai. Karam tawba nangi karamba ningba leibage. Nangna aidi asi pami haibada adusu hayo. Aina karimata bera laite. Asi phawbada Jaherana khumamba yaba natai yaude. Amuk tumin leinare. Handakti phana kuina leinare. Matayna makha tarai. Ado nahan makhai nangi napu asibu inung nungaitaba mui. Aigi inakta leiba sibu nangmu yamna nungaitrabane. Amukta hayo. Jahera asi mamai adu thawai yaudraba haksangi masu oire. Mamitta mapi tai khumnai. Aina nungaiti haiduna kanagi mayumda ngamgwadage. Asumna hairaga mapi tethok tapna mapalomda thokre. Jaherana Manipur thadokuna chatkhiba numittagi Gopal Kunjo asi awaba wari saduna matam kaya lenkhi. Khutna lamduna kasi thaduna heuba yaba thokhidare. Tangai fadabana marak khanduna akaiba thamoi oiduna tongan takhre. Sangsarda pukningna ningbabu ikhutna isana pak paiba ngamnabadi haunade. Kunjona sadiyarda sattuna Jaheragi khongun ligi haina ningi. Mabaya du naba faraduna amuk Assamda thikagi sasi aduga maduda ingi ningi. Adusu inba yakhide. Hana daugum nare haiduna chithi amata laktuna amukta satlabadi asisu ningi. Usik oiduna painingi. Pumnamak asi tawgadabada Kunjogi mabukta maikai amatang mamme. Sanadaba hairang asi haibong. Hairang tangkhaita mamunba wahai amatang thoi. Aidi yumpaloi haiba wa asi tasengna Jaheragi maruni. Jaherana mabu nungsi haiba sisu mana khangde. Asina wafam asi pumunmunba thoktabana Kunjodo sadiya chatpa ngamde. Aduga kana leitare. Mayum panba haiba sina Jaminiga masegana minute amata hangdana hotnari. Jamini Gopal ani natana atayna khangdaba laina ama oiduna Kunjo asi migi mawa pumba napa sandana duna angawbagum lelai. Matam phana kana khrabani. Gopando ngasi Kunjogi dalai. Mama sonbi aduda leirami. Mamana ibungo nangdi ukhidredana imabu nungsikhidra male. Ima ai thabak thana khara kungduna tawbani. Imana su khara pharabanina aina su kaidawgadabano haina tawbani. Imagi pau numit khudingi hangibani. Inaudi kadaida. Asumna haiduna wari sanare. Ngahak leiraga Kunjo changlai. Tada ibungo haina kaunai. Phaminaduna wari watai sare. Matam kuina ukhidraba maithong mityeng amada Gopalbu Kunjona ui. Karino mangumba wakhalama tawida haina Kunjona matomda khalle. Ngahak wari sanaraga hairei. Ima aisu salage. Ima su udabu kuire. Uningduna lakpani. Mamana ibungo khara masa thorau. Yoro. Asumna hainaduna Kunjo Gopal ani thokre. Kunjona Beri paisa amatagi leirukhige. Asumna haiduna ukhong dukana amadagi chansinduna leiruraga amamam chamduna ani lakminabana phana lae. Wahodok leitaduna ngahak tumin leinai. Gopana onthokpani ibungo karibo haisino. Asumna hairaga nungsibagi laijana thumlaba thamoi ipaktagi horakpa
ithak adumakna nungsiba magi hiram adubu matomta manghanbagum wa asi tamba ngamdana Gopal makha taba ngamdaduna ngahak palle mamitta mapi tarai Kunjo ingak ngai kari tawrabagi tata khumba ngamde Gopal asi lambidagi haidoktuna tingthau hauba lampak macha amaromda wa ingangangdana kumthakhare Kunjo su wadi ngangde adum ilaktuna lampak mayay aduda ani lepi